háñite háñite foror góror kúne, solo zaigói báiyain, añárar decór kane, solo zaigói báiyain, añárar decór kane, cánti to no faiba, bidec honó ekkane, solo zaigói báiyain, añárar decór kane. Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Añár torfóttu fura Rohingya zati beggúnoré salam, hás dile dua. Aijja 18 tarík, 8 mac, 2021. Aijja yó onorár muúntu háziri kessú Rohingyar hóbor loiyóre, ar kessú Arkanot solodde hálotoré hotá loiyóre. Acá gorídde fura Rohingya zati aijjar hóborgán fura foijjonto fúniba. Aññí foóila cúrur mazé Bangladecór kemor mazé añárar uggúa Rohingya báiye Rohingyaré zulúm foóñsadde, zulúm gorédde, endilla uggúa bái loiyóre forisoy gorái diyum. Aññí age onoráre dhákottu ekkán fothó di diya, manúic ibáre cúndor gorí soó. Manúic ibár nam óilde Muhammod Sirazul Islam. Manúic ibá Arkanor Butidong Town Wasilla Fara hoóde yiánor manúic. Ibá ehón bortoman tákede Bangladecór kemp 18or mazé, bollok K6 or mazé. Manúic ibáye dol goréde RSO zennó asé, Rohingya Solidarity Organization ibár. Ó, onorá cúndor gorí fothó ibá sai faijjó. Tóile manúic ibár nam Muhammod Sirazul Islam óileyó, manúic ibáre kemor mazé siné dé Búiya name, Búiya héen hoilé ítare siné. Yala manúic ibáye zulúm gorédde hondilla gorí onoráre hoói. Manúic ibá de asé RSO tonzim goré. RSO tonzim goré dé héçe ítattún bou añctho doccá óiye. Ar zonor sájja beçiye biya gorér, ar zonor beçiye biya gorér, maincór gura gara zórfaniye biya gorér. Foñte foñte bou yián foóila paáñçor tar hosúri. Íte de asé 10-12wá biya goijjé. Ekkán. Dui lombóror mazé óilde, íte átiyaror bol deháiyóre tar elakattún te duan ókkolóttu thes lo, maincóttu thes lo, maincé endilla racón ókkol faa de híntu taré thes diya foré. Yián óilde dui lombór. Tin lombóror mazé óilde, kemor mazé zennín añára Rohingya tonzimor fuain ókkol Arkanor zobinor mazé ham gorér, yá RSA, yá ARA, Islami Mahaz, ze honó uggúa tonzimor fuain zodi ke íte lot faiyé héen hoilé, híte thiañyó thiañ gunáriló, baade yó beci maradóra goré, beci zulúm goré. Yá ekkán. Baade yó itar átor mazé 20 zonottún aró beci Rohingya fuain ókkol kún óiye héen hoódde, íte uggúa kúni. Íte beci manúic ókkol kúni goijjé dé eçé bútore uggúa manúic. Tóile zeddúr itar report faiyí, eddúr onoráre zanai diyí, insáf gorá onorár hotá. Eçé honó kiyór insáf honó kiyé gorí nofaré, zar insáf tattú gorá foré. Fúañti fúañti aññí zennúa RSO, Rohingya Solidarity Organization tonzim, Rohingyar tonzim asé, kúb furana tonzim. Onoráre aññí kessú hotá aros goijjúm de, Rohingya fuain beggín zodi ke RSO-t góille héen hoilé yó añára beci kúci. RSO yó Rohingyalla ham goríbollói átiyar dóijje dé, RSA yó ze honó uggúa tonzime Rohingyalla ham goríbo, Rohingyar azadilla hoiyóre átiyar dóijje dé, tóile añárattún kúci lage ze honó uggúa manúic ze honó uggúa tonzimor mazé góille héen hoilé. Tóile tuáñra aññí aros goijjúm de ó hotágan, RSO-r uggúa membor zodi ke hóraf óiye héen hoilé, híbaye koumor hañsé luksán foóñsar héen hoilé, furafuri hók bone de RSO tonzimor taráttun bisar goríbolla, tará rukíbolla. Zodi ke no ruke héen hoilé, dóro, RSA-r uggúa fua hórafi gorér kemor mazé, taré zodi ke RSA-r torfóttu no ruke héen hoilé, pablikottún furafuri ekcon luwa foribó, bisar pablikor átor mazé luwa foribó. Sém eddúilla báfe Ehón ARSOr kessú membor ókkole kemor mazé ze kraim ókkol gorér, héndilla manúic kún horafi gorér, baade héndilla kidnap gorér, dhahathi gorér, maincóre zulúm gorér, iínoré zodi ke ARSOye no táma, no ruke hén hoilé pablikottún ekcén loi za foribó. Tóile aññí Bangladecór kemor mazé zedún endilla añára Ruáingga pablik asó, onoráre hoiyúm de, eke eke barbar onorár hañsottún añárár hañsé bisar ókkol foóñsodde, iín bisar no foóñsaiyó, bisar no foóñsaiyó. Héndilla mazi ókkole, héd mazi ókkole, said mazi ókkole tuáñráre zulúm gorér buli hoiyóre tuáñra zennín sosiyal midiyar mazé tulíbolla añárár hañsé do, añáráttu mocborán tulaiyó foré, kintu onoráre hotágan hoiyúm de ze uggúa maincé héndilla 2000, 5000 maincóre zulúm gorí fare, ítare añára baádur buli hoói. Kiyólla 5000 manúic ze zodi ke híta ekzon loi no faro héen goillé tuáñra beci niroc, tuáñráre zulúm gorók. Hotá yiánor insáf héndilla aiyé dé. Tuáñra Bangladecór hókumotóre bisar dór, duniyar hañsé bisar dór, fólana kemor mazíye endilla gorér, fólana ARSOr membor uggúaye endilla gorér, iín sosiyal midiyar mazé aní no hoónottún aró héndilla pablik dui sair 10 zon eccót miliyóri taré kolma forá félaile fúrai giyói. Eddúr zodi ke gorí faijjé héen goillé dui ekzonoré manúic beggín uzu ói zaibói, beggín rasta cúid ói zaibói. Tóile héndilla ARSO tonzimor bazádi furá Ruáingga zatittún 11wá tonzim asé buli hoór, 11wá tonzimoré e hotágan hoiyúm de aññí, ze tonzimor membor ókkole horafi goré, hé tonzimor guijjattún, hé tonzimor komandar zimmadar ókkolottún insáf yián gorí doón sa. Tóile aziya ze futhúgan daháiyóre ze báibar hotá hoiyí, bái ibár insáf ók, zodi ke zodi ARSOr torfóttun gorí no de héen goillé pablikottún goríbolla baddó ówa foribó. Acá gorí de eddúrot buzí faijjó, muúmikká thaimor mazé añára héndilla Bangladecór goórmentoré, duniyairé ar oinno oinno zatiré añára bisar híin no doonnán behétor óibo. Tóile báiyain, aiyí ehón kessú Arkanor bútoror hóbor hoói. Arkanor mazé onorá ehón sosiyal midiyar mazé ze hálot dekór, yáttun aró bicí hóraf ói giyé gói Arkanor zennán sáitwe Aikkaf asé yiánor mazé. Aikkafor mazé ze añára Ruáinggagun asé, iínoré ehón militrír torfóttun bicí zulúm gorédde héndilla dahá zar. Zulúmor fúañti fúañti ehónor thaimor mazé zeéne sosiyal midiyar mazé Mog bagir torfóttun añára Ruáingga hodún maiyafuain deikkó, iínor dára añárálla aró bicí zulúm foóñiccé gái. Añárár maa bóinain izzot accíl, e fordar bútore accíl, ehónor thaimor mazé zettór mazé Mog bagir torfé héndilla Ruáingga maiyafuain ókkol hátiyar dóriyorí héndilla háñs findiyóri daháiye, ya militrí ókkole ki hoór, tuáñrattú yó héndilla añáráre maiyafuainor dón diya foribó. Zeéne militrír andáre thoón ókkol asé Arkanottún, iín fottí ekkán thoónottún fottí gór haindíya ekzon ekzon manúic militrír mazé diya foribó, ya maiyafuain ók, ya morotfuain ók. Etódin foijjonto militrí ókkole añárár maiyafuain no tháne, maiyafuain no ló. Kiyá añárár gín izzotor mazé accíl de hétalla. Toi añáráttun kessú hotá ói fare de Ruáingga asé de hétara ki hoiyé, añárár maiyafuainde bicí norom, añárár maiyafuainde hátiyar dóri no zane, añárár maiyafuainde ham ín gorí no faribó. Eén hoiyóre militríre juab doonor zoriya militrí ókkole ze góror mazé morotfuain nái ar hoicca fuain nái, e górottún honó manúic fuain no ló. Ya zettór mazé añárár juan juan maiyafuain ókkol héndilla Mog bagir torfóttun hátiyar dóriyorí e háñs findi daháiye, ya iín de asé militrí ókkolóre bol diye fán ói giyé goi. Ya de asé tará híin loi e Ruáinggar maiyafuain morotfuain ókkol tará magedde héndilla dahá zar. Kúb ocánti gorí gorí Aikkafottún uggúa murubbiye zanaiyé, onorá fura Ruáingga zatiye dua goríba, ar fúañti fúañti zeéne añárár koumolla Ruáingga zatilla ham goródde murubbi ókkol asó, ektivis lidar ókkol asó, onoráttun hotá iín fúañti fúañti tulí dóra foribó de, ze Mog bagiye añáráre zulúm gorí gorí, Bolok kari gorí añárar maa bóinaindóre rastat niyalaiyé. Aziya uggúa Bormár hókumot ói baade, ekkán dec ói baade, tará yó héndilla añárar maa bóinaindóre, añárar zíaindóre rastar mazé beforodar sáte niyalabólla saádde hían dhoóñr hosúri óibo héen hoiyóre añárar zeéne social mediar mazé lekaleki gorédde báiyain ókkol asó, onorá tulí dóro. Yián bicí zorurot óiye. E Ruáingga zati bicí durót tola zargói, bicí durót tola zargói hoité añárar Ruáingga zatire tará Mog loi, Bormá loi diní dháiye cíyar gorí zulúm gorédde híin añára sáf sáf gorí zani farir ar dekír. Tóile añárattún ki gorá foribó hoódde, rasta yiánor uore aijó añárar báiyain uzu ói núaiyé. Beggúne acá gorédde dahá zadde Arkanot zaibou, Arkan loibou héen hoói acá gorédde bá dahá zadde, acá fura goríbar ham honókiyé nogorér. Aró dhoilla bodhoilla tonzim gorér. Tonzim thanathani, aijó ken tonzim, aijó ken Ruáingga de tonzim, honó uggúa tonzim notáka foribó. Ruáinggattún honó uggúa tonzim notáka foribó. Beggún ek dhoilla pablik bana foribó. Añárattú kiyór hañs? Hañs fína ónde hínde tuáñra de uggúa estol daháibolla. Hín ki goródde bazi ól? Añárattú ar honó hañs fína noforibó, estol dahá noforibó. Añárattún muthé Arkanottún añárar ze hók lefélaiyé, hé hók añára wabes aníbolla añárattú kucíc gorá foredde. Añára ken aijó dol thanathani, ARSA ye ARSA re marer, ARSA ye ARSA re marer, ARA ye ARSA re marer, endilla ken aijó tomacá? E Ruáinggar hálot, e Arkanor hálot hoikká zargói, hondilla ógiyé goi, Ruáingga zati aijó buz nofoór néki? Ze tará koumolla sóiyi ham nogoríbou, taráre pablikottú mari fúrai féla foribóu dahá zadde. Tuáñra koumolla ham nogorór né? Tuáñra koumoré luksán nogoijjó? Tuáñra koumor fuain ókkol ligiyó din eri de félo. Bolazuri, bolazuri, zendilla Arkanor mazé Mog bagi ókkolé Ruáinggar fuain ókkol dóri dóri hátiyar dórar, héndilla óde óde Ruáinggar tonzim ókkolé yó Bangladecór kemottún bolazuri gorí lizaiyóre hátiyar dórar. Kiyá? Añáttu tuáñre fosón nolage, tuáñra kiyólla añáre hátiyar dóraibá? Añáttu zaré fosón lage, tar fúañti ze hátiyar dóijjum de, añí hátiyar nodóttu hoóidde noó. Hátiyar dóra foribóu, yían añár monor issá. Añáttu ze doloré fosón lage, ze Arkanolla ham goríbou, tar fúañti zaiyóre añí hátiyar dóijjum de. Tuáñra Bangladecór kemottún din bodin héndilla fuain ókkol dóri dóri lizaiyóre zeén hátiyar dóra dór, iín boro búl gorór. Ar endilla muúmikká cómot foóñsibou de, ze átiyar tuáñrar áte diba, hé átiyar tuáñrar bukor mazé solaibóu saiyó. Yían onoráre añí úñciyar gorí dir, tonzimor nam dóri nohói. Ze tará bolazuri gorí, dhahañthi gorí fuain ókkol lizor, 12 bosóijja, 14 bosóijja, 15 bosóijja, guragara fuain ókkol tuáñrar hári nofare, trenin luwa foribóu, héen koi. Tuáñra trenin loó de héçe, dhahañthi gorá beci kó de héndilla yó añára sáf uccán faiyí. Úñciyar, tuáñra ze maincóre bolazuri gorí lizaiyóre átiyaror trenin di hátiyar dóraibá, hé átiyar tuáñrar bukor mazé solaibóu, incálla onorá thaimor uore sobok ín faiba. Tuáñra maincóre kiyólla zulum gorór? Bolazuri kiyólla manúic liza tuáñra? Tattú fosón lage de dol, añí folanar fosón gorí en goille maribá. Tuáñrattú añáráre fosón gorá foribóu, eén uggúa hotá asé néki? Zattú ze doloré fosón lage, e dol fosón gorók. 10 zoinna dol ók, añárattú fañs zoinna dolor dón hazot aibóu. Añárattún fañs zoinna dolor dón hazot aibóu. Acá goijjóm, añára Ruáingar hátiyar dóijje de dhahañthi ókkolé, héndilla muúmikká fuain ókkol bolazuri lizaiyóre tuáñra hátiyar dóra nodibá. Zimmadar ókkolla hotá hoilé óde, trenin di bade eri dibou. Trenin di bade hoñtté eri dibou de tuáñrar manúic? Añárar manúic to, añárar fuain, añárar báiyain, añárar fuain kiyólla lizaibá tuáñra? Bon goró. Koumoré zulum gorá bon goró. Beci din Ruáinga zati ibá zulum hái aiccé de, aijó ken zulum? Aijó kiyólla tuáñra zulum gorór? Acá gorí de tuáñra eddúr mazé zulum bon goríba. Tóile aiyí ehón añára Ruáinga zatir ripatriyeconor babute e Bangladecór hókumote óite ar héndilla Malaysia, Indonesia ar Thailand, héndilla oinno oinno dec ókkol mili zennúa ham gorér, ibá loiyóre hoddúr añáralla faida ar gunári ór hoódde, yíano ekkána gorí onoráre buzái. Bangladecór mazé zennúa Bangladecór noya gorment, Tarik Rahmanor gormentor torfóttu zennúa 11 uwá foijjonto organization baindíl, Ruáingare ripatriyecon gorár baabute 3 mácor mazé honókka de añára bála rezelt aní diyum buli hoiyéri. Aziya añára bála rezelt hítara niyalaibólla 11wá organaizecon íine ekkada ham dorómoró goijjé dé zennó Cina asé. Cinaré de asé hétara átot loiyé. Cinaré muúntu diyóri tará ham gorér Ruáingare waabesi gorár baabute. Tóile Cinaye de sailé hámaka Ruáingare waabesi gorái faribóu dé endilla ekkada dec cíyan. Kintu añára Ruáingare waabesi gorár baabute Cinaye kibáfe yar age lóti 1942 baade lóti 1964, 1978, 1992, íinor mazé Cinaye ki saiyé añára Ruáingare ripatriyeconor baabute? Hañ, Cinaye sóiyi sóiyi saá Ruáinga zatir ripatriyecon ók, ripatriyecon no waabesi ók, yián saá de. Waabesi hoilé Ruáinga zati age 2008or kanun mozin zendilla gorí yar age añáragín accíl, endilla báfe añára Arkanor mazé, yáni Bormár mazé zai faijjúm. Cinaye honódin nosaá de añára Ruáingar rait añára Ruáingaye foók. Ar Indhiyaye honódin nosaá de Ruáingar rait Ruáingaye foók. Aró oinno oinno dec nam nodórir, bicí dec ókkole saádde Ruáinga zati endilla uggúa zati tók, ze zatittún agafisá kessú notáfan. Añára Ruáingattún agafisá kessú nái. Muthé Ruáinga zatigán asé dé. Tóile añára muthé duniyar hañsé saái táikkúm, e Bangladece añáráre ripatriyecon gorí dibou saái táikkúm, hazot aibóu né? Yián onoráre buzá didde. 2 mácor bútore rezelt uwá nofaibá. ICJ-ttún hoibóu dé, ói Ruáinga zatire 2017 baade lóti 2017 mazé héndilla Bormár goórmene jenosaid goijjé. Yián hoói nofarer né ki duniyat tíyaiyé? Duniyar mazé 194 dec asé dé, héçe honókkan decór maincé hoói nofaré dé nái, Bormár zalem hókumote Ruáinga zatire jenosaid goijjé dé yián fottí ekkán decé hoói fare. Te ICJ-ttú kiyá hoó foré? Óde yala añárár kissú murubbi ókkole hoódde óde ICJ-ye óde elan goríbou. 2 mac baade otóba 2 macor bútore óde Ruáingare jenosaid goijjé dé yián. Yiánor entazarot no, larár entazarot táko. Hotá yiánor entazarot táa noforibóu, hotá yián añárattú fúnile dé endilla dóro aijja hoói félaiye yá Ruáingare jenosaid goijjé bóli, añárálla honó faida noóibou. Óde óde zar hók tattún mari luwa foribóu. Honókiyór hók honókiye héndilla gorí ICJ-r insáf loiyóre nodibóu. ICJ-r insáf Bormár hókumote nomané. Yar 2012 lóti nomané, aijjó nomanibóu. Te tuáñra duniyar hañsé kiyólla acá gorór bazi ól, ó Ruáinga zati ókkol, tuáñra dhoóñr dhoóñr héndilla asmali ókkol, deci fatili ókkol loi loiyóre tulí aijjó dibou Arkanot zai rañdí háibolla. Thaim híba sóiyi furon óibolla, acá híba sóiyi furon óibolla, tuáñrattún Arkanot zaiyóre larái gorá foribóu. Honódin onoráre honókiyé dec cíyan loi nodibóu. Acá gorí dé yián añára búl. Tuáñra ze acá gorór, héndilla añárattún Arkanor bútore asé añárar mujahéd ókkol, Bangladecór mazé asé, doriya dhiyar mazé asé, milo, beggún milo, bicí din óiye, boóut din añára fohórai, nize dhoóñr kuwalaiyí. Añárattú ar nize dhoóñr kuwalaibar thaim nái. Lidar ókkol, añár organaizecon loiyóre dec azad óibo dé, añár organaizecon loiyóre añára ripatriyecon ói faijjúm dé, ze tará hoitá nofaron né. Aziya 2012ttún 2026 foijjonto saiyó né, ripatriyecon goráibar babote faijjó né? Nofaró. Ar muúmikká 100 bosóre nofaribá. Toi faijjum de ki yiáno tuáñra zano. Ki goillé añárar decór mazé añára zagi faijjum de yiáno tuáñra becók zano. Zanilé tuáñra rasta híbar uore aiyó. Dabot do, yar age aññí hoilam, ó Ruáingar lidar ókkol, tuáñra ek dhak loi ar oinno maincór bar bar dhak loiyóre tuáñrar ek dhak barik óibo. Tuáñra hoó, háñtiyar doijja tonzim ókkol beggún ettefak ó, Arkanor larái goró, tuáñrar fisale añára así. Hénkoi tuáñra abar diso, Ruáinga beggín neelibóu. Maiyafuain morotfuain beggún neelibóu. Añárar maiyafuain de larái gorí fare. Tuáñra lidar ókkole saá deikkó, Moloi ókkole sai táikko, mastor ókkole sai táikko, ektivist ókkole sai táikko. Fottí ekzone sai táikko hoóde añáráre duniyai insáf gorí dibo, añára holom loi dec loiyum. Bilkúl nofaribá. Añáráre zendilla tuáñra soón goró, endilla soón gorí faijjum de, Ruáingga zati larái no goitté azad ói nofaribá. Na Bormaye loi zaileyó azazile no loi zaibo, na Moge loi zaileyó azazile no loi zaibo. Tuáñra larái no goró, tuáñrar kéla tará dec hoi banai loibo. Buzí faijjó né báiyain? Acá gorí eddúr ma buzí faijjó. Ar bec hotá hoitó no sair, aziyar vidiyo añí eddúr fúrai diyum. Hás gorí mor murubbi ókkol, mor bái boinain, zetará mor vidiyo re hámic kom só ar fúno, onoráre beca beci cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.